Živa bila, spara u bijali lom. Da se nisu takli kremen okremen i pepeo plavkast, nikad rod. Trskale uja, jarilo s krulom zove, cvetove s jabuka stresa kroz venac. Prošlost ne pripada samo vladarima, vojskovođama i državnicima, već i običnim ljudima, ženama, muškarcima i deci, a njihove živote možemo upoznati samo istraživanjem njihove svakodnevice. Ako prelistamo stranice običajnog kalendara, otkrićemo da gotovo nijedan dan nije bezimen i da je svaki propraćen određenim običajima. Ovo bogatstvo običaja svedoči o plemenitosti života i treba da bude naš ponos. Potrebno je izbaciti sa naših običaja atribute primitivnosti i zastarelosti, jer su oni sastavni deo srpskog imena i njihovim odbacivanjem poništavamo sopstveni identitet. Osnovna odlika narodne književnosti je da sredina govori kroz pojedinca, tvorca. Epika je zbog svog transkribovanja istorije i mita zaklonila liriku. Lepota narodne lirike ne počiva na njenoj originalnosti, već na ponovljenom, formulativnom, tradicionalnom, budući da ona nadživljava vreme u kom je nastala. Svojom sugestivnošću se uliva u tradicijski tok srpske moderne književnosti, jer sublimira sve aspekte materijalne i duhovne kulture u kojoj nastaje. Vesnin zov. U šumi zabeleo put. Predvodnici vrapci stajaše usput. Rastinje u strepeni raduje se snazi i jugovini. Sjatiše se tkalje tkati, novo ruho darivati, da ožive boginjicu živu, borove, jele i mladicu njivu. Bile kolo razapele, u sredini vatru razgorele. Bor se iglicama izvija, to se na put sprema boginja iz Irija. Zatremi, život Sava cvasti. Donosi nam lepa rada, mnoge radosti. Narodna pesma je stara kao narod, uvek prisutna, slobodna, čak i kada je narod porobljen. Ona sve pamti i sve krepi. Njen sadržaj su nekad i nepismeni ljudi znali napamet, jer je predstavljala podsjetnik za nacionalno znanje i porodično vaspitanje. Nekada se Evropa divila našim narodnim pesmama i poredila ih sa biblijskim tekstovima, a danas je ona mladima često nejasna i zbog svoje hermetičnosti i melodičnosti ponekad i smešna. Potrebno je načiniti iskorak u pristupu njenoj analizi, jer jezik koji je u njoj zastupljen nema samo komunikativnu funkciju, već predstavlja otelotvorenje narodnog identiteta. Zato tekstovi srpskih narodnih, kako epskih, tako i lirskih pesama, traže veštog i posvećenog tumača. I kao što su Homerovi junaci postali deo opšte svetske kulturne baštine, i mi našim epskim, ali i lirskim junacima iz pesama, hristijanizovanim paganskim božanstvima, povratimo pripadajuću slavu, bar u okvirima nacionalne kulturne baštine, jer je način na koji su običaji
u tim pesmama opevani sa visokim umetničkim vrednostima. U 19. veku uzdignut je kult Vuka Karadžića, koji je kod romantičara ustanovio stvaranje originalne nacionalne književnosti po načelima narodne. I Kostić, i Zmaj, i Radičević inspiraciju su tražili u rečima koji su nalazili između korica Vukovog rječnika. Pre 2 veka je kulturna Evropa, zahvaljujući Albertu Fortisu, prvi put čula za srpske narodne pesme i od tada se o njima pisalo. Sa njima smo se dičili, poneseni romantični. Tim povodom smo upriličili kaligrafsku izložbu koja sadrži stihove srpskih romantičara. I nijedan pesnik, nijedan stvaralac nema sam za sebe celovito značenje. Stoga je narodna književnost inspiracija pesnicima svih književnih epoha i oni su sa njom u neprestanom dijalogu. Bilo da je veličaju ili osporavaju. Za ovu priliku smo izdvojili fotografije koje svedoče o nekim prolećnim običajima koji su proučavani u prostorijama Kulturnog centra Rumenka u ciklusu prolećnih običaja, a njih će pratiti stihovi Velike Tomić, koja inspiraciju traži u ehu drevnih bogova, majke zemlje, koju još zovu Makoš, Siva ili Živa. Verovanje u bogove plodnosti oličene u suncu, odnosno Svarogu, čiji su simboli kolač, kolo, jabuka i krilati konj, nebu i zemlji kao i boginji majke, stari su preko 5000 godina. Zamenom matrijarhata patrijarhatom, Makoš postaje verni pratilac Svaroga, a paganska božanstva sa primanjem hrišćanstva pronalaze svoje hrišćanske sledbenike i ni jedan dan nije bezimen, svaki ima svog svetitelja i svog zaštitnika. Travke zagledanke. Pre sunca i granuća čuće se pesma i poj ptica. Braće travke, ćerke, majke. Biline kose zlatne, pečate vremena mesto. Boga Jara svećem da svjate, vatrenog žustrog. Na Jarilovo ljuljuškaju konopci, popucaše konci na sva puca od jeleka, da se njiše koleka doleka. Ovo je dan koji je posvećen solunskoj braći, Svetom Ćirilu i Metodiju. 24. maj, dan slovenske pismenosti.